فلهذا الشيطان فكر وقدر أي يبقى على ذنبه وعلى إصراره ولا يرجع إلى مولاه، نسأل الله العافية والسلامة. فلهذا دائما العبد يدعو الله ويقول اللهم اجعل هوانا تبعا لما جاء به حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فإذا خطر له خاطر الشيطان في الحال يتعوذ من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان. اثنان يتخاصمان، فواحد تغير شكله من كثر الغضب في الخصام، فقال النبي محمد لو قال أعلم بكلمة لو قالها لذهب عنه ذلك. فقالوا له يا رسول ما هي بنخبره بها؟ فقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما معنى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ حصن حصين، يا رب ألتجئ إليك يا رب. معنى أعوذ بالله أي ألتجئ إياك يا رب من عدوك إبليس، فإني لا طاقة لي به إلا بك، إن نصرتني عليه انتصرت، فأنا ألتجئ إليك يا رب. فلهذا أمرنا الله سبحانه وتعالى عند الغضب أن نتعوذ من الشيطان، أمرنا لأنه أكبر باب يدخل على الإنسان منه الشيطان عند الغضب إذا غضب. فلهذا سندب للنبي محمد إذا غضب الإنسان ندب له أن يغير حالته، إن كان قائما فليقعد، وإن كان قاعدا فليقم، ثم يتطهر إما بالوضوء أو الغسل، ويصلي لله ركعتين بنية أن الله يذهب عنه ذلك البلاء، ولا يفعل، لأن الغضبان إذا تكلم خطأ، وإذا فعل خطأ. فلهذا أمرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن نتعوذ بالله من الشيطان عند الغضب. تعوذ بالله من الشيطان يحفظك الله من وسواس الشيطان. وقد قال الله سبحانه وتعالى إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Syaitan itu ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala daripada rahmatnya, daripada surga, dia diusir dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, dia berkata, la'ughwiyan, niscaya betul-betul aku akan menggoda mereka para manusia sampai mereka betul-betul jatuh. Maka kemudian ketika Allah Subhanahu wa taala mendengar hal tersebut, Allah Subhanahu wa taala, apa yang Allah nyatakan? La aghfiranna lahum mastaghfaruni. Pasti sungguhnya aku akan mengampuni mereka selama mereka meminta ampun kepadaku. Maka seorang hamba ketika dia itu jatuh kepada dosa dan godaan syaitan, maka selama dia mau meminta ampun kepada Allah, bertaubat, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dan memberikan taubat kepada dia. Akan tapi musibah terbesar itu adalah al-israr wattiba'ul hawa, adalah terus-menerus melakukan dosa, melakukan maksiat dan mengikuti hawa nafsu. Itu adalah musibah terbesar. Karena setan itu berpikir melakukan apa yang sekiranya seorang manusia ini melakukan dosa sehingga dia itu tidak mau bertobat. Ya apa caranya, bagaimana caranya seorang manusia ini melakukan suatu maksiat kemudian dia tidak mau bertobat. Akhirnya dia berpikir, merenung, mencari-cari, kemudian dia tidak mendapati kecuali ada pada ittiba'ul hawa, mengikuti hawa nafsu. Karena seorang itu ketika dia mengikuti hawa nafsu, dia melakukan maksiat, melakukan dosa, tapi dia tidak merasa kalau melakukan dosa. Kalau dia tidak merasa melakukan dosa, bagaimana dia mau taubat? Orang dia tidak merasa bahwasanya itu adalah sebuah dosa sehingga dia bertaubat dari hal tersebut, sehingga dia tetap pada maksiatnya, pada dosanya, dan tidak mau kembali dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini adalah musibah terbesar.
Oleh karena itu hendaknya kita selalu meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ij'al hawana taba'an lima ja'a bihi habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah hawa nafsu kami itu selalu mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya kita sering membaca, berdoa dengan doa tersebut. Kemudian ketika kita sedang marah misalkan, hendaknya kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada syaitan. Kenapa? Karena dengan kita bertawud kepada Allah, meminta perlindungan kepada Allah dari godaan syaitan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan rasa marah tersebut. Pernah suatu ketika dikisahkan ada dua orang sedang bertengkar, berselisih, sampai salah satu di antara mereka itu saking marahnya sampai wajahnya itu memerah. Kelihatan raut muka marahnya itu kelihatan. Akhirnya ada seorang di situ, Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat hal tersebut, kemudian beliau mengatakan, tidakkah dia mau aku ajarkan satu kalimat yang ketika dia membaca kalimat tersebut maka akan hilang pada dirinya rasa marahnya itu. Maka kemudian orang yang di sekitarnya Nabi yang mendengar itu mengatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, apa itu Rasulullah, agar aku akan memberitahu orang tersebut. Maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kalimat tersebut adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim, at-ta'awudz. Apa artinya a'udzubillahi minasyaitonirrajim? Artinya seseorang tersebut meminta perlindungan kepada Allah. Dia hanya kembali menyerahkan semua urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia itu menyerahkan dirinya kepada Allah, bahwa dia ini tidak mampu untuk menang dari syaitan kecuali dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna ta'awud. Saya meminta perlindungan kepada Allah dari godaan syaitan. Kenapa? Kita tidak bisa menang melawan syaitan kecuali hanya dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ta'awud tadi adalah salah satu maknanya adalah bagaimana kita menyerahkan diri kita kepada Allah agar ditolong, diberikan pertolongan dari apa? Dari godaan syaitan agar kita menang melawan syaitan tadi. Maka oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita, ketika seseorang tadi marah, maka hendaknya dia bertawud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita, ketika kita marah, supaya marah itu hilang, kita merubah keadaan kita. Kenapa Nabi mengajarkan itu semua? Karena memang marah itu adalah pintu terbesar bagaimana syaitan itu bisa masuk kepada kita. Pintu terbesar bagaimana syaitan itu bisa menggoda kita adalah dengan marah tadi itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita agar kita bertawud kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian merubah keadaan kita. Kalau kita marah dalam keadaan duduk, kita berdiri. Kalau marah dalam keadaan berdiri, kita duduk. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita hendaknya kita bersuci, berwudu, kemudian kita melaksanakan sholat 2 rakaat agar dengan niatan agar rasa marah yang ada pada diri kita dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga syaitan tadi gagal untuk menggoda kita tadi. Dan ketika orang marah itu jangan berbuat apapun dan jangan berkata apapun, karena seseorang itu ketika berkata dalam keadaan marah tidaklah berkata kecuali pasti salah. Kalau dia itu melakukan perbuatan ketika dia marah, maka dia tidak melakukan hal tersebut kecuali dia itu salah. Kenapa? Karena dia melakukannya dalam keadaan marah tadi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan hal tersebut agar apa? Agar hilang rasa marah, sehingga kita tidak dapat digoda oleh syaitan, tidak jatuh di dalam godaan syaitan. Begitulah seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, innalladzina tagaw idza massahum ta'ifum minasyaitani tadzakkaru. Sesungguhnya mereka orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, jika mereka itu digoda oleh syaitan, maka
seketika mereka ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepada Allah, fa idzahum mubsirun, maka kemudian mereka diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. وقد قال الله في القرآن الشيطان يعدكم الفقر فمخالفته فيها غنى الظاهر وغنى الجنان وغنى القلب بمخالفة الشيطان، فاحرص على ذلك. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم بعثه الله للإصلاح، لكن الشيطان وظيفته الإفساد، فإذا سعيت في الفساد فقد اتبعت الشيطان، وإذا سعيت في الصلاح فقد اتبعت هدي حبيب الرحمن محمد، لكن الشيطان يرميك بإبليس، فتحصن. فالتعوذ من الشيطان يضيق مجاري إبليس الخسيس، فضيق مجاريه، واحرص على هذه التعويذة المباركة حتى يحفظك الله من وسواس الشيطان، وهي اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا مطلعا على عوراتنا يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم، اللهم فآيس منا كما آيسته من رحمتك، وجنطه منا كما جنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين جنتك إنك على كل شيء قدير. Allah Subhanahu wa taala menyatakan asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu menjanjikan kalian kefakiran. Kalian dibuat takut terhadap kefakiran, takut fakir, takut miskin. Maka dengan melawan bisikan tersebut, di situ terdapat kekayaan, baik kekayaan zahir ataupun kekayaan hati, kekayaan batin. Nabi SAW itu diutus kepada kita untuk memberikan islah, perbaikan, perdamaian. Sedangkan syaitan berbeda. Syaitan itu ada untuk ifsad, untuk merusak, Maka seseorang yang berupaya, berusaha di dalam memperbaiki dirinya ataupun orang sekitarnya, maka dia telah berjalan di bawah petunjuk Nabi Muhammad SAW. Maka sebaliknya, ketika seseorang tadi berupaya untuk merusak, maka dia telah berjalan di jalan syaitan wal'iyadzubillah. Maka hendaknya kita itu selalu minta perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala daripada syaitan. Dan beliau tadi memberikan at-ta'widzah al-mubarakah. Ada sigat ta'awudz yang penuh dengan keberkahan, yang hendaknya kita itu sering-sering membaca tersebut agar kita itu diberikan perlindungan daripada syaitan, yaitu Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhum min haitsu la narahum, Allahumma fa'ayishu minna kama ayastahu min rahmatik wa gannidhu minna kama gannattahu min afwik wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatik innaka ala kulli syai'in qadir. Kurang lebih artinya, ya Allah, sesungguhnya Engkau memberikan kekuasaan atas kita terhadap musuh yang selalu melihat dengan aib-aib kita, sedangkan kita tidak bisa melihat setan dan kelompok-kelompoknya. Maka ya Allah, buatlah dia ini putus asa untuk bisa menggodaku sebagaimana engkau membuat putus asa dia daripada rahmatmu, dan buatlah dia putus asa akan berhasil menggodaku sebagaimana engkau buat putus asa dia daripada surgamu. Sesungguhnya engkau adalah zat yang maha kuasa atas segala sesuatu. فالله يحفظنا وإياكم من وساوس الشيطان ولا يجعل الشيطان علينا سلطان. حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم كان جالس بين أصحابه كأنه القمر بين النجوم الزهر صلى الله عليه وسلم، فهو يحدث أصحابه. فبينما هو كذلك إذ جاء أعرابي بدوي كافر مبغض للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فشتم النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقام عمر بن الخطاب: يا رسول الله دعني أقطع عنق هذا الكافر.
قال يا عمر اجلس، أما تدري أن الحليم كاد أن يكون نبيا؟ من هو الحليم؟ الذي يعفو عمن ظلمه ويعطي من حرمه، ذاك الحليم خالف نفسه وهواه فزاد مقداره عند الله سبحانه وتعالى. فماذا قال النبي محمد؟ فجلس عمر فالتفت إلى ذلك البدوي فقال له ألا أدلك على ما هو خير لك في دنياك وآخرتك؟ فقال ما هو؟ قال أتشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأخرج ضبا من كمه ووضعه على الأرض فقال إن آمن بك هذا الضب ميت، إن آمن بك هذا الضب آمنت بك، تعييزا للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فما صبر عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فوضع إصبعه على ذلك الضب فقال له يا ضب من ربك؟ قال الله الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه. يا ضب من أنا؟ قال أنت محمد رسول الله نبي الرحمة، من اتبعك نجا ومن خالفك هلك. فارتعده، هو يكلم النبي محمد من قيام من قلة أدبه، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قاعد، فانتفضت فرائصه وبرك على ركبتيه وهو يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف؟ لو قتلوا عمر بيموت كافر مخلد في النيران، لكن صبر عليه حبيب الرحمن حتى هداه إلى الإسلام. وكثير اليوم من هؤلاء المتطرفين يربط الحزام المتفجر على وسطه ثم يدخل في ملهى أو في مكان عصيان فيفجر نفسه ويعتقد أنه من أهل الجنان، إنما لعب به الشيطان، يريد الناس أن يموتوا على سوء الختام، والنبي محمد يريد الناس أن يموتوا على حسن الختام. أولئك المتطرفين من حزب الشيطان ليسوا من حزب الرحمن، أما حزب الرحمن لا، ينصحون بالموعظة والحكمة، ثم إذا ما أفيدت موعظتهم قاموا آخر الليل ودعوا لهم بالهداية لا بالرداية. هؤلاء هم خلفاء حبيب الرحمن محمد، جعلهم الله في الأرض أمان، ولولاهم بين الأنام لدكدكت جبال وأرض لارتكاب الخطيئة. هؤلاء هم خلفاء حبيب الرحمن، تعرفهم بأفعالهم باستقامتهم بطريقتهم. ليس كل من حمل سبحة أو رب لحية أو البس عمامة وجبة كذا من حزب حبيب الرحمن، لا، إنما نعرفهم في المعاملات. إن كانوا يحسنوا معاملة الخلق فقد أحسنوا معاملة الخالق، وإلا فمن لم يحكم معاملة الخلق لن يحكم معاملة الخالق سبحانه وتعالى. فالله يوفقنا وإياكم لما فيه رضاه سبحانه وتعالى، ويوفقنا وإياكم لاتباع حبيب مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وأن يرينا الحق حقا ويوفقنا لاتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويوفقنا لاجتنابه، ولا يجعله مشتبها علينا فنتبع الهوى بجاه الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita daripada godaan syaitan dan daripada terjerumus, daripada jatuh ke dalam godaan tersebut. Nabi SAW, Habibur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala, pernah suatu ketika duduk bersama para sahabat-sahabatnya.
Dan beliau itu ketika duduk bersama para sahabat-sahabatnya, beliau itu ka'annahul gamar bainan nujumiz zuhur. Seakan-akan beliau itu adalah rembulan, seakan-akan beliau adalah purnama yang terang benderang di antara bintang-bintang yang terang pula, yaitu para sahabat-sahabatnya. Ketika beliau berkumpul tersebut, datanglah seorang Arab Badui yang kafir, Arabi, yang mana dia itu membenci Nabi Muhammad SAW. Akhirnya datang ke majelis tersebut, datang kepada Nabi, kemudian mencaci maki Nabi di hadapan para sahabatnya ketika itu. Akhirnya berdirilah Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, "Ya Rasulullah, izinkan aku, biarkan aku untuk memenggal lehernya orang ini." Akhirnya Nabi SAW mengatakan, "Wahai Umar, duduklah. Ama tadri annal halima kada an yakuna nabiyya?" Tidakkah engkau tahu bahwasanya Al-Halim, seorang yang penyabar, itu hampir saja dia menjadi seorang nabi, kedudukannya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Siapa itu Al-Halim? Seorang yang penyabar tadi. Dia adalah orang yang memaafkan terhadap orang yang menzalimi dia. Dia adalah orang yang memberi, tetap memberi, bahkan terhadap orang yang mengharamkan pemberian kepada dia. Orang yang mengharamkan pemberian dia, tetap dia memberi orang tersebut. Maka akhirnya Nabi SAW ketika itu melihat kepada si A'rabi tadi yang mencaci maki dan mencela Nabi SAW. Tidakkah engkau aku tunjukkan terhadap sesuatu yang itu adalah lebih baik untuk dunia dan akhiratmu? Akhirnya si A'rabi tadi mengatakan, apa itu? Kemudian Nabi SAW mengatakan adalah dengan masuk ke dalam Islam. Akhirnya si A'rabi tadi mengeluarkan hewan dob dari lengan bajunya, dari dalam lengan bajunya, hewan dob yang mati, seperti biawak gitu ya, biawak yang ada di padang pasir sana. Itu dikeluarkan, hewan dob yang mati tadi dikeluarkan dari lengan bajunya, kemudian dihadapkan di depan Nabi SAW. Untuk apa? Untuk membuat Nabi ini merasa tidak mampu. Akhirnya apa dikatakan oleh Badui tadi? Kalau aku akan masuk Islam ketika dob yang mati ini betul-betul dia telah menyaksikan dirimu. Akhirnya Nabi SAW tadi lihat bagaimana Nabi SAW sabar, telaten, sabar terhadap sikap yang tidak pantas daripada si A'rabi tadi. Akhirnya Nabi SAW memegang kepala hewan dob tadi, kemudian memanggil si dob, "Ya dob, wahai biawak padang pasir tadi. Man rabbuk, siapa Tuhanmu?" Akhirnya hewan biawak yang mati dia mampu untuk mengatakan kata-kata ketika dia ditanya oleh Nabi SAW, "Siapa Tuhanmu?" Maka kemudian dia menjawab, Allah adalah Tuhanku. Alladzi fis sama'i 'arshuhu wa fil ardi sultanuh. Allah adalah Tuhanku yang kekuasaannya, yang arsy-Nya ada di langit dan kekuasaannya ada di bumi. Kemudian Nabi SAW kembali bertanya, "Man ana, siapa saya?" Maka kemudian hewan dob yang mati tadi menjawab, "Anta Muhammad, engkau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkau adalah seorang nabi pembawa rahmah. Manittaba'aka naja wa man khalafaka halak." Orang yang mengikuti engkau dia akan selamat, dan orang yang menentang engkau dia akan celaka. Akhirnya mendengar hewan dob tadi berbicara demikian, si A'rabi yang tadi mencaci maki Nabi SAW, yang awalnya tadi berdiri karena kekurang ajarannya kepada Nabi SAW, dia berdiri padahal Nabi SAW duduk.
Akhirnya ketika mendengar hewan dhab tadi berbicara demikian, dia kemudian jatuh bersimpuh di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian menyaksikan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah dan menyaksikan bahwasanya Allah tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Dia masuk dalam Islam. Lihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telaten, sabar. Akhirnya apa? Hasilnya si A'rabi tadi dapat hidayah dan masuk ke dalam Islam. Bagaimana kiranya kalau tadi Sayyidina Umar tadi membunuh si A'rabi tadi? Maka yang terjadi, si A'rabi ini akan mati dalam keadaan kufur dan dia akan dikekalkan dalam api neraka. Tapi bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabar sehingga dia diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan masuk ke dalam Islam. Dan banyak sekali sekarang orang-orang yang dia itu al-mutatarrifun, para ekstremis, orang-orang yang memiliki akidah yang tidak benar, yang mana sebetulnya dia itu dipermainkan sama syaitan. Dia mengikat peledak bom ada di perutnya, kemudian datang ke tempat-tempat orang-orang yang lalai, tempat-tempat maksiat, datang ke sana kemudian ngebom dirinya sendiri dan orang lain yang ada di situ. Dia merasa bahwasanya dengan itu dia akan masuk ke dalam surga. Dia tidak tahu bahwasanya dia ini sedang dipermainkan oleh syaitan. Karena apa? Karena memang kelompok orang-orang tersebut adalah kelompoknya syaitan, bukan kelompoknya Habibur Rahman sallallahu alaihi wasallam. Adapun kelompoknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang memberikan nasihat kepada orang lain, orang yang memberikan mau'izah kepada orang lain. Ketika mereka tidak menerima nasihat tersebut atau mau'izah tersebut, mereka bangun di tengah malam untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan hidayah kepada mereka. Itulah mereka kelompok para kekasih Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka adalah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai keamanan ada di muka bumi ini, sebagaimana dikatakan walaulahumu bainal anami ladukdikat jibalun wa ardun lirtikabil khati'ati. Kalau bukan karena mereka di antara manusia yang lainnya, maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menghancurkan gunung-gunung semua ini yang ada di bumi ini. Kenapa? Karena dosa yang dilakukan oleh seorang hamba. Karena adanya mereka, maka Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan hal tersebut. Kenapa? Mereka dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai keamanan ada di muka bumi ini. Merekalah para pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat mengetahui mereka itu dengan apa? Dengan bagaimana apa yang mereka lakukan, bagaimana perbuatan mereka, bagaimana istiqomahnya mereka, bagaimana muamalah mereka dengan makhluk, muamalah baik mereka dengan makhluk. Mereka para pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan hanya kita ketahui daripada jubah atau imamah, bukan itu ukurannya. Ketika orang memakai jubah atau imamah, bukan itu ukurannya. Ukurannya adalah bagaimana istiqomahnya mereka, bagaimana perbuatan mereka, bagaimana muamalah mereka dengan makhluk. Karena orang yang telah baik bermuamalah dengan makhluk, baik di dalam memperlakukan orang lain, niscaya dia adalah orang yang telah baik muamalatul khaliq, dia adalah orang yang baik bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik di dalam perbuatan yang ada ridho Allah Subhanahu wa taala di dalamnya, dan diberikan taufik kita untuk selalu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kita kebenaran sebagai kebenaran, sehingga kita mengikutinya, dan memperlihatkan kebatilan kepada kita sebagai kebatilan, sehingga kita menjauhinya dan tidak dijadikan hal tersebut samar bagi kita, sehingga kita mengikuti hawa nafsu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man faqaha al-khair wa an'ama alayhi wa faqna al-khair wa an'ama alayhi. Allahumma inna nabata ni'matik fala taj'alna hasada nikmatik. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اشف الغم عن الأمة، اللهم اشف الغم والكربة، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الجميل،
اللهم عوائدك الحسن حسن يا قديم الأثر يا دائم المعروف الدائم يا ذا الجلال والإكرام آت نفوسنا تقوى زكى أنت خير من زكى أنت وليها ومولاها يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال اصلح أمة مولانا محمد وارحم أمتنا وفرج عن أمة مولانا محمد واصلحنا واصلح بنا واجعلنا في الصالحين مع الصالحين وخلقنا بأخلاق الصالح وخير عن كل خلق واحصرنا وساوس الشيطان ولا تجعل للشيطان عليه سلطان بجاه القرآن وبجاه من أنزل عليه القرآن محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة وإلى حضرة الضالين الحمد لله صلي وسلم على سيدنا محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتوب علينا إنك أنت واغفر لنا إنك وجد وتكرم إنك الجواد الكريم يا رؤوف يا رحيم يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبصي يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ارحمنا والمحبين ومن حاضر شبه أجمعين والحاضرين والناظرين والسامعين برحمة من أن تغنينا بها عمن سواك واكذب في قلوبنا رجاك وقد رجعنا بحق حبيبك ومصطفاك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم بالله رب الفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله.